Sidaamu qoqqowi saadate jiro latishshi biiro biirote gede qara looseemme hajubba giddo saadate sircho woyyeessa mittete. 2014 maarote diro xaphooma qoqqowu deerrinni honsawu kumi ale saadate sircho woyyeessate mixidhino. Ontu agani giddono shoollu kumi ale saadate sirchono woyyeessa dandiitino. Biiro handaaraho afantanno ogimmate foonqe tirate ontu barrira keeshshino qajeelsha saadate sircho woyyeessate loossanno ogeeyyera uytino. Wole widoonni qajeelshu qotira biirote deerrinni saadate sircho woyyeessate aana sai ontu aganira loonsoonni loosono keentino. Alba hige fullohu, mereero noohunna horontanni loosu giddo einokkihu nootaati ontu agani giddo. Gini kayi ontu agani giddo siraxxe Sidaamu giddo looso hoogino manni, looso hoogino manni, itaare hoogino manni, sagale hoogino manni tamaare hee're, digire tamaare hee're, injiinere ikke hee're looso hoogino manni hee'reenna ninke gini kayinni mangistete woy dagate bejette mittore loosikki damooza itaahu nootaati. Xa shiqqu riippoorte bandoommo. Mulla itaahu. Mulla damooza itaahu Sidaama duhaho. Sidaama itaa noohooti. Mittore loosikki, mittore xaqqamikki, daga xaqqamikki, dagate woxe mulla itaa mooraanchoho yaate kunni. Kunni kaimi sasu gari manni hee'noommo kowiichooti. Kunni ontu agani giddo la'noommori ontu agani giddo looso loonseemmo gede asse zeerote hee'nire loosu giddora e'inoyikkire mayi korkaatinni xaa geeshsha zeerote hee'nummo yitinayita xa kowiicho mashalaqqe uyitinankera hasi'neemmo ninke. Kaayyo uyinammora hasi'neemmohu xaa geya loosu giddora e'inokkihu e'inokki korkaati maati yinayita afa hasi'neemmo. Qajeelshu paarte beronni adhitinoyi daafira, tagbaabba'ine guddinoyi daafira, tewo hasaambamo hasi'neemmohu xaa geya loosu giddora eokkihu daga duha ikke dagate bejette ontu agani giddo mulla itihu mayiraati hattooti xa'mo. Koye mashalaqqe hasi'neemmo. Layinkihunni mereero heedhine lamala persente, sette persente, lemoo persente, tonaa onte persente, tonaa lamala persente aana heedhinoyeri mayiraati? Ki'ne qarrinni maati? Ma mitiinseennaati? Yitinanni tenne sasente aanaati hasaambeemmo yitaati. Mite mite yannanni koye sigaatete gede asse kayisa hasi'reemmoti ani ninke hare abbaa baalemu widoonni tironna hakko koye istoorete noo baalemu widoonni tiro dafo qarruna xa ninke widoonni roore yanna kuri jersiiti yinanniti feelirte kalaqqa gibbeenna ninke abbitinoontenke yineemmota duuchanke raa yinoommo. Riserche loonse mitte yanna indoom wirri assine qolloommo kawira zare wo'manta abbinoommonte killile qolle sonkoommo. Na xa wore yanna ninke yaw xiqimewota nooti HFti. Na abbaa baalemuyi istoorete ho'lite ho'liteennankeeti yaanno xa duucha wote hare daanno manni ane anera aggaxxamewokki daafo ani hare abbe degennoommona kayinni abbitawo iso giwaateeti koye ho'liteonke uunumma adhe yite raa yitannanke hakkoonni abbine hee'noommoho yitaarichooti amadisiissayi no hatteenni yaa ninkewa tini jerse shiimarira feellite kalaqaa daafo hatteenni mite mite yanna feellirte kalaqantawo minaalbaati hattoorichi giwaatete akkaawera noo ikkiro isi taalinkero yitaate Silxeno adhinoommo. Lamunku baalemuyu uyitiyonkehu yaw danchaho annaqaaqqaawonke tiyoorete tiyoorete deerri annaqaaqqaawonke lowore annaqaaqqayonke taati noona gin kuni loosi abzaanyu xa haaro mannaati kowiicho noo haaro baalemuyaati mitu sanaxxale kaeentinni iske diru geeshsha onte lee agana loosu gobbaanni keeshshiyo garaati noo la'nanni hee'noommo abzaanyu haaro albaatiteho la'nanni hee'noommohuna kuni loosi qaxxita danga e'ne dayirekte ani layinki barraati kolleeje dawumoonni layinki barra anewa noo baalemuyi timirte tareenna qaxxita wode sira ገብቻለሁ hakkii jammare anga'ya difooliishshidhino baqqa deyili baqqa piraktikaale loonsayi daafira አንድ ሲደመር አንድ ikkaahu looso loonsirooti kayinni koye dange ofollini muyu umisi kuni ba''ara dandaa hawamara dandaanno ofolliniha ikkiro sayinsu sayinsu raasu yixafal kunnira piraktikaale mayira hooggu Hee'noommo deerrano anfe albillicho assa hasiisaankereno anfe Woyyaaweyo deerra noo manchi umosi sutikki woyim raa yoommo yee agurikki dagankera uyinanni owaantera kakkaooshshe adhine ማለት kaimura ikkeennanke adhine ka'ne loonsummoro woyyaaweyo guma abbineemmo yeemmo. Luphite gatteworino luphi fuleyoha lae woroonni gati mannino hakkoye taashshate looso loose albillitte fule daga yawu albano yinoommote daganke horaameeyye ikkituro ninke horaameeyye ikkineemmo daafiraati. Kuni AI loosi adda coyi'rate hasi'niha ikkiro afi'noyekki mayirege unayo. Ani ለምሳሌ loonseenna siittu qalameyo akkawaawera dokter yitawo. Dokteru kayi lowo deerri daanohona ayeewano konne looso loosaa mannira afaaho afi'noyekki mayirege aanno gumu daayiha ikkiro mannu lowo gede hagiidhaaha ikkino daafira ani ane deerri raayumma ikkiro ani Bansi woradi giddo anera uyinoeti mixo woradu deerrinni 27,012te anera uyiteeti 602te hattee giddo gumulo 661te. Noommo deerrino hagiirsiisaaha yee dihedeemmo. Mayira mereeroho fulloommo sasu agani geeshsha sinkote loosira fulle hee'noommo daafirana woyyeessine loosa dandiinanni. Kuni mannasha ikkeenna hee'noommo deerra anfoommo daafi. Layinki kayinni mitte ani qoqqowu widoonni assa hasiissawo kaa'lo yinannita wona ka'ehunni ase kawaa qole gudummaha ikkiro qoqqowu gidoonni assinanni kaa'lo xa albaa noo manni gede noo daggewori lebelete oosooti noohuna lebelete ooso gamu wona woradaho noo mannooti ammana hoongete loosu giddora e'okki gede coyi'nanni hee'noyina loossukki ammanate loossuha ikkirooti loossiyaronna loosa hooggewore bande anfayihuna gana loosiissunsakkinni ammana hooggaa woyte badhe higge ruxxitaworicho ikkitawona konnericho aliidi rayine eeli geya la'ine raye taashshitinanniha ikkiro eemmo. Mitte kayinni loosamewa xa mitte ninkewano minirano qole adheemmohu maati xa koweho fultewo guminke deerra la'ne rayino angummoro kowii dirritewotano ki'ne xa kowe fushshiniha ripoorte fushshiniha gamu dioommo yaanni no, gamu amaalame eemmo yaanno yinayirichi no, gamu uyinohu kuni daneho yaanni noona hakkoyericho umosi taashshate eeli geya dirine la'niha ikkiro techo ripoorte sutanteenna woy mitu loose tanxaraarrae alege la'ano kekke gateho hee'rara chaalawo loose hee're wolu kayinni woy nookkiha uyinohu hee'rara chaalawo iso dirine la'niha ikkiro mayira uulli deerra iillinara yitaana tenne kayisate hasi'reemmo. Taala hasi'neemmorichi yanna yannatenni togonni qajeelshu aamaminkero lowo geeshsha danchaho yeemmo. Yawo kuni lubbote iima loonsanni looso ikkinohura afa hasiissanno. Qolle illete la'nikki mayindeteno qubbichu calla loonsanni ikkinohura alba debuubi giddo hee'noommo woyte duucha mare tegebaare la'neemmo. Loonsoyiha babbaxxewa shiqinshoyiha hakkoye la'neemmo. Yawo hattooricho laisiinse qajeelshaho ninkero danchaho yeemmo umihunni. Layinkihunni ani yawo xa 2008tira fule hamile mittu qaxaramoommo. Xa leekki diro amade noommo. Noommo leveli 2 yineenna noommo. Kayinni hakko noo madawenni shiqqi diyinanni. Koye tenne xa koye koronu dayi yanna moqoyyaho marichira mare keeshsho yinanni gede rayi umisi hatto yee dayino. Hakkii milli ditawate yee mammaru hakkii usure dayenna paablike xa'miniro shiqqitinaywi dino. Safticha xa'miniro shiqqitinayri dino. Kayi hakkii sae karaakarayi gede usure abbiyo. Loosu loonsayi noo sanyo sambataati. Xa keesibuukenke fanne la'niro xa lawishshaho tayisaasi sambata mite no sambatano loosoommo saada no. Qidaameno no. Kayinni konni giddo xa xeenu baalemuyi lowo duute afi'rawo. Ninke hakkii duutete saeore loonseemmohu jawareeti. Kayi xa damoozi anera noohu 39 34 taa noommo. Lee dirooti. 2009ra hamile mittu qaxarantiyo xa irbaatu ooso 7071 martiyo leveli foore afidhiyori. Daraji dikate dafireemmo damooza dafireemmo kayi loosu looseemmo hakkii saeyo. Tinino malabbaa'ne. Ninkera xaano taala hasiissaa yinayiti ise umise noo motore umise unayi motore hatti umise woraddate hatti umise addaaqqa diamadda mitu mitu woradira addaaqqa amaddaakki qarri alaafootu anga hedhawo hatti motore umise alaafootu anga hedhawo motore insa insa loosira haadhe hadhawo deerriiti noo insa looso amadde hadhawo tigwaare wona madabanya ayraati yine onnohu tsuufe umose hattee zarransonna deerraati iillinayo degmo hakkii saeenna mitte xa daggaa nooti mayraati zare umise mayra addaaqayi dagge diadhawo zare addaaqayi dagge mayra diadhawo giwaate adha yinayo maati isi kuni loosaa manni sanjo sambata loosaa noona isi hatteeni teteqqamo umosi ikkirona zare haariyo ragaanni teteqqamo ikkirona wole xiqime afiraati woradu giddo wole nooni Hattee mayra zare umisi daye addaaqayichu mayra layre diadhawo? Mayikilete daye mayra dadhaa yeemmoti nooe. Woraddate afi'neemmo makiini hajate dayino widoonniiti afi'neemmosihu hakko makiina iso woshshi'ne ofolline agarre kawa ka'a hingeeti. Hatte baseno la'antoommoro dancha ikkitaa yitaati nooe. Ee, ani kageeshsha abbine degeni ani la'ne dayo. Daya bero umusinni umo'yeeti makiina soyise. Diqawale woradu makiina woshshiishire kawii ani bero sibsawiwa noommooti soyisiisoommo. Kageeshsha abbine degeninoe aneeti mare mare daadhe kae qole harayi noommo. Konne ikkino daafo hatti base umisenni woy baalemuu lexxa noosi noo baalemuu umisinni tonnete tonaamitete daa dandiineemmo. Ka hasiissaa yitaati wona gattiyotera tenne haja iima saambiro danchate taati. Lowohunni ga'a dagankeno ikko ninkeno wuxxeetaamma assitaate yeeti hedeemmo yaate. Tini konni gari ikkitanna qaxxaleehunni albaanni ninke niri akkawaawira qajeelsha Sidaami kilile deerri sajjuu beetti ha'neeti qajeelsha konne ogimma adhinoommo yaate. Adhinummo woyte piratikaale fulle haqimete loonsoommo hala'lado kayinni woradda sonkeenna hadhine loossinara yannate ledo noorichinni yite ka'eenti koye kilile'nera ripoorte assineemmo lexxinoha limimidi liwuwuxe assi'rate daafira hedo insara worreemmo yiteennaati ninke dangummo yanna giddo koyeno dange kililete hattee hedo sayinsoommo garaati no yaate. Na hakkuyi kawaano tenne hala'ladu loosi loosamate ninketino surrenke hala'late hala'lado ogimma afi'rateno tenne zuurerano tenne oosora haaro ogeeyyera yaate lexxiteyo egenno amadate qajeelsha lendinkero danchu loosi kililenke deeri leellate gede tenneno yeemmoti mitte sekkita olluunni ollaa e'neeti loonseemmo. Mitto bayicho ofolline ikkikkinni tarreeti olluunni ollaa loonseemmo yaate. Konne mereero noorichi ninke hakkoye baantayinke aganu baantayinke baatooshshi giddoyti kayinse ka'neentinni motorete mose baaxxineemmo bayichira shaete hosanke bayichira tenne kawiidino ka'iidi ollaano sa''ate konni baatooshshi giddonniiti kayinse ka'ne looso loonsaa hee'noommo. Konni ledo amadammohunni ki'ne ragaano nooricho ninke daafuro la'iniro yitaati baatooshshinke zuurera yitaati iseeti nooti yaate. Na worreenna diloossinoonni yinanni woyte loossinoyikkita agurina sircho ki'ne waa'ne worreenna aanaho nayitiroojiine ki'ne anga noo shiima konteenere giddo no worroyi sirchi aana du'namaancho nayitiroojiine aanaho toppaappe yinayiricho affinoyi ki'nera hakko qaali haaro dikkinona toppaappe assitinayi wonshitinayikkiha ikkiro nayitiroojiine xe'ayi hadhaa woyte sirchu reyanna no affinoyi. Hakkii jammare wuxeetaamma'ne tabalaashsha aatti saada damaddanno wirro qoltanno hakkoye bero qajeelshu aana adhitinoyiricho lawa. Hakkiinni sa'e ki'ne isi horontanni iso adha gibbineenna nayitirojine daa hooggeenna sirchu reyaanni no massinoya loossinekki wortinihu mama gawa'liyoru dafoommo yitayi wona kayissayi no ripoorte'ne shiqishshu woyitena hatte sirchu reya geeshsha ki'ne maricho loossinara ofoltino hakko wona damooza baantaye'ne yini xa'mo hatte kayisawo yaate wirro hakko dargino. Ki'nera damooza baantayihu hakkoye looso loossineenna ikki geeshsha hakko loosi aana daggawo xe'ne baalate woraduyiwa raare raartinayiri ki'neeti yaate. Hakko loosi ki'ne halaafineti woroonni noohu gudisamunkurichi zare hooggaa woyite nayitiroojiine hooggaa woyite wona yitinayiti motore insa horoonsidha heedheenna motore heedheenna sooreeyye adhite horoonsidhaa woyite togoo qarri kalaqamino naa yitine raartinayiri ku'litinayiri manna iillishidhinayiri ki'neeti. Hakko woradaho raartine sooreeyye macciishshitaakki ikkiro loosu qineessaanora kultine hakkuriuu macciishshitaakki ikkiro woradahono loosu gumulaano geeshsha hadhine raartine hakko hoogginiro koye ninkewa noo koye sircho woyyeessate ogeeyyewa dawwoltine hoogginiro ninke geeshsha daate geeshsha ki'neeti raartinayiri hakko loosi ki'nehoyya bakka hakko woradira hakkuyi loosira ate saehu annu wolu dinosi Hakkoye assitinayikkiha ikkiro insa di-injeessitinonkena yitine martine goxxinanniha ikkiro lowori dowwoltinanni qarreewo'nere tirrayi'ne doogo injo wo'meewore xeewore kultinayire heedhinoyi hakkuriuu kisikkinniiti yaate. Hakkoye kisikki hadhine affesaatseme'ne dino silke dawwolle dafi'nayi tekste sonke diqoltinayi telegiraamete gaamo kalanqoonni hatteera deedhinoyi yinayiri kuriuu ki'ne looso dasidhinayireeti yaate. Hakkuriuu looso hasidhinayikkiha mulla woradaho ofoltinanni ikkiro woradaho duhaho ki'ne gedeehu tonnu lemuu manni hakko looso hasi'ranni looso hoogehu injo hoogehu no hakkuyira uwuyye darga agurtine adhe ki'ne. Looso loosaakki manna duqqine shembene danfeemmo ninke. Qarrammeemmo. Hakko noo daga horaameessa ikkitaahu ati loosittori calla ikkinota huwata hasiissanno. Seekkine tenne amada hasiissaate umikkiti. Wole layinkiti kuni ki'ne loossinanni loosi qoleno qara loosooti yinannihu ninke biirora qaru loosi maati yiniro saadate sircho woyyeessate loosooti. Wolu baalunku hakkuyi hunda daye gawa'lanno. Saadate sagale latinseemmohu saadate sirchi woyyaawirooti. Hakkuyi latinsoommo sagale itta saada kalaqantinota anfummorooti. Fayyimase agarreemmohu hattee saadara ninke loonse halashshinoommo saadaraati yaate. Wolu baalunkuri daye sircho woyyeessate hunda gawa'la. Hakkoye sircho woyyeessate looso qulfe amadeno ki'ne amaddine heedhino yaate. Ki'ne qulfe amaddinoyeri mine cuffine hadhinina xaphooma borrote mini loosi baalunkunni ledo amaxxe dirre uwe baano yaate. Togo yinanni woyte jawaata loosaasine wonanku ikko woyyitewo gumulo noonsare kuriuu dila'a kuni. Mittore loossinikki xaa geeshsha diro wo'ma ofoltinoonniri woradu qarri gobbaanni umi'ne qarri ofoltineenna zeero zeero zeerote yinanni wonanku koye ripoorte assinanni hee'noyeri konni gedensaanni umo'ne layidhe loosa dandiitinannikki ikkiro ani didandeemmo konne loosona gobbaanni ofolle noo manni loosaa gede asse yitine fultine olle. Mittore loossinannikkiha woradaho ofoltine damooza ittinannihu cubboho. Loosinokkihu itoonke yaanno daafira qaalu loossinikki ittinanni ikkiro cubboho yaate loossinanni hee'noonnina ho'lenke. Anga'ne noo feesibuuke amaddinoyi gara laoommo. Tini haarote xa dagginoti. Tenne haarote wiichi albiti baxxitanno. Albiiditera wonshinayire hakko boodewa martine baalunku fano fano agurtinoyi. Maa maa fano agurtinoyi? Owner name yaanno no. Owner name and phone number yaannohu no. Su'ma borreessitinoyi anna ayera loonsoyero su'ma borreessitinayi kayi bilbilu kiirosi diborreessitinoyi. Baalunku yaate. ስለዚህ kaphu ripoorte uyitinanni heedhinoyinkero mayinni anfeemmo ninke? Hakkoye yitini manchiwa loosamanna hooga mayinni buunxeemmo? Bilbilu kiiro borreesse yine worroyi dargi difano agurraraati. Ki'ne loossinoyi loosi halaalaanchimma hakkuyi manchiwa bilbille buunxammoraati yaate. Ki'ne tenne gedensaanni afansha uyinanni ikkiro, jawaachinshayi'ne ikkiro, hakkoye loossinoyi manna kiirre likkente randomly xibbe loossinoyi ikkiro lemuu manchiwa dawwolleenna ee ebelo yinanni ogeessi ane saada loosiyo daye sircho woyyeessiyoe yiiro Ati baqa looso loossanni noottota hakkuyinni buunxeemmo. Hakkoye borre baalunku diborreessitino bilbilu kiiro shiima shiima sa'ine sa'ine calla wortino. Konni daafira hakku fanu dargi wonshinara worroonni ikkinna difano agurrara worroonni. Sa'e xaano PD test yaannowa baalunku fano agurtino. Pregnancy diagnosis test yaa mayyaate? Ayirrimmu buuxo assate. Ayirrimmo buuxxinannikkiha ikkiro adda qalloommo yitine hadhini qolto wirro uurrito amadde heedho mittore mamiicho anfayi hakkoye. Ki'ne loosi hiikko hanafe hiikko mare gawa'laaro seekkitine afa hasiissanno. Ki'ne loosi hanafaahu atera bilbille togo saada uurriteyona daggine looso loosse''e sircho woyyeesse''e yiniwiichi hanafanno. Hakkii hanafe hakko martine sircho woyyeessinita wo'mankare keezibukete garinni wonshitinoyiha sayikki agani ale gawo woyte martine wirro ayirrimmo buuxa hasiissanno. Ayirriteokki ikkiro manchu kassarayi no mulla qallaphayi no yaate. Ayirriteokki ikkiro wirro loosiraa gede takataattalaa gede uurritaata harunse ki'nera qole bilbilaa'ne gede assira noo'ne. Ayirriteota buuxxiniha ikkiro qalantawo barra ko'o albaanni worro afano agurtino keesibuke'ne aana gudisamunku. Mamoote qalantaro diborreessitino. Techo assitino ikkiro sircho woyyeessate looso teo uyitino ikkiro woraamu sircho hadhe ma honsikki aganinna tonnikki barri woy tonaa ontikki barri geeshsha qalantawo gede heddine hakkoye hakko aana borreessa noo'ne. Saa ayirrimmo amaddinokkiha ikkiro wirro harunse ki'nera kulaa'ne gede assa noo'ne. Ayirrite noo ikkiro konni barri geeshsha qalantannona hayisso qixxeessi'ri, saada ittaare qixxeessi'ri. Xa mannu saadansa uurritu woyitella woshshi'ranno ikkinnina mamoote ayirrite, mamoote qaltaaro, qaltaa yannara hayisso heedhaanso hooggaa hakka woyite marte qarrantaa diqarrantaa yaannori dafa. Hakkoye affinori ki'neeti ogeeyye. ስለዚህ konne aganira marte qaltaahe saakkina hakka woyite hayisso hooggeenna godda'antaahekki gede konne konne qixxeessi'ri yitine ayirrimmo buuxxini gedensaanni isira ki'ne rikomendi assinayi hakimootaho yaate. Wona ninke dokterootaho yinanke yino mittu. ስለዚህ hakkoye ikkitto geeshsha ogeessa ikkitto geeshsha kulattosihu balaxe qixxaawaari ateetina hakkoye koye borreessa hooggini feesibuukete aanana mayinni affine qoltine yitaati no. Ayirrimu buuxo loossine siitta qalamase martine buuxxine qalamino siiti meyatero labbaahoro hakkiicho feesibuukete aana borreessa hasiissanno. Hakkoyeeti ninke ki'nera diru giddo loos woyyaawino gumulooti yine hakkuriuu baala dammarreeti mitteenni kawiichi afansha uyineemmo'nehu jawaachinshayreno ikkiro loossinoyikki ikkiro diloossinoyina yine kulleemmo'nehu hakkoye kaima assine ikkewo gede affe. Konne feesibuuke ninke kawiichi hasaattamme ki'newa qolle uyinanni hee'noommohu sammine hakko ki'newa su'mu mannu callu heerankera dikkino. Ki'ne umi'ne mageeshshi geya looso loossinanni hee'noyiro hakko loosi Sidaamu dagara mageeshshi horo abbayi nooro hakkii keenateeti. Hakkoye kaima assine keenate ikkewo daafira taje umose dandiitinote. Taje kayinni amandayi gari bairo gedensaanni mommoddisaa yaate. Mucci asse konneeti yee kulate mommoddisaa daafira wo'manka fano worroyi darga wonshitinayi loosse. Feesibuukete amadooshshi'ne hakkoye ikko yitaati nooe. Tinne ledo xaaddinoti mitte mayi no xa wona Daalle woradi ka'ute gedeeti yaate. Mitte feesibuuke noonke daafira ani wonshoommohanna ati wonshoottoha danfoommo baala dammarante anete atete yinayirichi horonta xa konni gedensaanni dino. Hattee dawaro qollummo kuni. Massine annu anni'nera uyino yaate. Daftaru anna annaho noo'ne xa koye gedensaa mazgabu su'mi'nenni aanaho su'ma'ne borreessidhe wo'munku su'ma borreessinikki uyino'nehu nooro fanu darga. Wo'munku su'ma'ne borreesse ani loosoommohu kuni ebeli looseho yinayiri dino. Wonano ko'iicho su'ma borreessinayihu dargu no. AI technician nem yaannohu no. Hakkoye diborreessinayi ki'ne. Borreessinoyikkihuraati ayi loosehoro ebelumma afa hoongoyihu yaate. Karsameenna. Xa kayi burduuqamaakki gede annu anni'nera umi'nera noo'ne hakkoye borsi'ne giddo AI borsi giddo adhitine adhinayihu giddo wodhe konne martine hakko loossinayi heedhine hakko sayitente konne mazgawa wonshidhe fiitine istiroote aana hattee semen istiroo lay semenete istiroo aana kiiro no buul nember yaanno buul ID yaanno hattee istiroo la'ine hiitte istiroonni loossinoro ki'ne affinoye hattee hakkiicho borreessate tenne aana baqete qajeelsha bero uyinoye'ne daafira konne hige dicoyi'reemmoni. Kayinni umi umi'nera uyinoye'ne daafira ate performaanse atete, hagerete hageretella, tasammiti tasammitella. Woluyitino hattonni yaate. Koye gedensaanni kawanna ka'a karsaminke togo ikkinke yinayirichi noori dino dawaro qollummo tenne gudinse. Ki'nera nooe sokka haaruudde wo'munkura yaate. Sajjiina sasenka lendiro lee heedire yaate. Mittee sajjiina honsunku haaruudde ogeeyye. Heedhaanketi maati? Ki'ne looso'ne umi'ne afidhe. Ayeno daye loosiisa'nera, loosse yee jawaachisha'nera, haa're masse woshshe togooti loonsayihu yaa'nera agadhitinoonte. Mule'ne jajjabba egentino ogeeyye heedhuro faayyaho. Hakkuriuu ledo adhinayi looso rossinayi rossinoyirino heedhino yaate hatteera. Hakkuyi gobbaanni kayinni konni albaanni ogeeyye nookki woradira heedhinoonniri lawishshaho Xexichu wona kayisayi no loosu giddora eino gede, Cirooneri loosu giddora de'noommo yitino, Haaruuddeho hakkiicho wolu nookki daafira rosiisaa'nehu ki'ne umi'neeti hadhinayiri loosu giddora. Mannu woshshi'ra martine la'inanni rossinoyi rosooti. Hakkoye roso tegibaarete widira qola, loosu aana hosiisa ki'nella agartaate ikkinnina wolu manniwi agarrannita dikkitino. Ammaraareno woy hakko ki'ra borrote mine massagganno sooreeyye dagge kulta'ne geeshsha eweliwa marre togo ikke tage agadhitinoonte. Umi'ne loosu giddora e'e mannu ledo egennamme. Mannu ki'ne loossinanni looso afihu gedensaanniiti ammanannohu ki'ne. Mitte gella mitte gella loossinoyi loosi guma afi'riro hakkuyi gedensaanni mannu afaa'nella. Ninkehu Sidaamu manni hattee huwatate qarru dinosi. Loossinoyi loosi ba''a ikkiro aguri ki'ne haaruuddena egennantinore jajjabba tonne lemoo diro loosewohano su'ma woshsha dihasi'ramanno. Kune koye noori masakkartanno. Ebelinni anera ebeli woyyaa'ena ebelo sokke eebe yaanno mannu dawole. Hatto yaannohu mayiraati? Egennino aye loosiro wuxxeetaamma ikkahoro aye loosiro gumu nookkiro afeyo seekke manninke. Hakkuyi daafira umi'nenni loosu giddora e'e xiibbine wona yinanni gede mitiimma doogga qarru dooganno hakkoye qarra umi'ne qeeltine fulle kuri ki'ne gedeereeti baalankawa taale motore dino wo'mankawalla taale injeesse qineesse loosoho hasiisaare baalanka wonshawo massagaanchi dino. Hakkoye baala kayinni mitiimma sae mannu looso loose kune ki'ne mereerinni kuni eweli woyyaaweho yinanni gede guma haa're daanni no yaate. Wonanku la'inanni hee'noonni ripoortete aana xaano coyi'ranna manna la'inanni hee'noonni. Mitu lai asse amadino gede mitto mittonkaricho ripoorte ontu aganita ki'ne xa'litine amme no. Ki'ne mamiicho nooro ewelumma umose habbine borreessitine sayissinoyita sokkinoyinta umose habbine aneti ewelite ledo ledantinoha lawinoena yitinanni hee'noonni. Ku'u kayinni ewelitano isitano bade bade addi. Mixo'ya tenneeti, woradu mixo tenneeti, aneti tenneeti, eweliti tenneeti, eweliti gumulo tenneeti, aneti tenneeti yaanni kulayi tanaxxanayi no hakki geeshsha. Ki'ne mayi woleho'ne hakkoye loossine mittu barri sase manchi loosino sasu manchi su'ma konni mazgawi aana borreessa qarrahoni? Konne laa'ne dagginayi ammeni woyite konne mazgaba abbitine aneti kawiicho konni giddo xibbe loossinoe ikkiro aneti sajjoote isiti ontaate nayilla kullayiricho mitturi noori dino. Hatti dhibbiyo'nenni ki'ne tamaartinoerira, ki'ne ogimmate looso'yaatine loossinanni keeshshitinorira tini didhibbaati. Konni daafira koye gedensaanni hattoonni kabbi facci yinanniri ninkewa diloosa. Kabbi facci yaannohu hee'riro koye gedensa loosu giddo nookki manchooti yineeti ninke adhineemmohu. Loosino looso kiire ku'la dandaannokki manchi loosu giddo dinoo. Kaphayi noo daafira hakku kaphu baeennasiiti bata yaannohu yineeti adhineemmohu. Ko daafira loossinoyi looso kiirtine afidhe Feesibuuke su'mi'ne noote hattee hakkiicho nooha konne barra konne loosoommo kageeshsha xaphooma dirunni mixo'ya tenneeti gumulo koye no. Tini gumulo ubbinota ikkituro konni konni korkaati ubbinoena konni gari woyyeessi'reemmo gede ki'neno injeesse''e ninke la'a ikkiro woradu worada la'a ikkiro woradu injeessaa gede ninkeno kulleemmo ki'neno ku'le. Umi'ne qarra ikkiro kayinni umi'ne fulle. Horonta fula dandiitinannikki ikkiro loosono agurtine fooliishshidhe. Hakko garaati la'neemmo loosaahu mannaho horo aanno daanno daafira yaate. Hulate woradinni kayinsoyiti tee jeersi sirchi ninkewa lowo geeshsha dibowirannona hattooti lawinoe. HF sonkonke yinoyiti hatti qarqaru alichaamo qarqara ikkino daafira HF doodha'ne garaho ogimmate garinni. Isi koye gedensaanni hakkoye doodhaahu ayeti ki'ne umo'neeti. Hakko heedhine bilbiltine sircho haa'ne dangayi woyite lamunku sirchi daanno ninkewiichi sonkayi woyite lamenka mitteenniiti haadhe abbitaahu ninkewa HF te hasiisaahu netine HF baddine adhe. Wole kayi tenne giwaatete ledo amadisiisante ka'eoti wona Arbegoonuyinna Daallee ka'uti yaate. Lamenti ki'ne dikmateeti ikkinnina kawaanni hakko coyi goofino. Sircho haareemmo, woraamu sircho haarate Hawaasira hareemmo woy qoqqowo hareemmo woy konne nayitiroojiine gooffinona hattee haarate qoqqowo hareemmo yaanno manni koye gedensaanni dinonke ninkera. Hatto yitinanniha ikkiro ki'nera taje dino'ne yaate. Ki'ne hakkiicho heedhinoyiwa heedhine sooreeyye'neralla kultinanni mamoote nayitiroojiine gooffaro affinoyi, mamoote sirchu goofa'nero affinoyi anga'ne nooha anga'ne nooha la'ine barru mageeshshi keeze loossinanni heedhinoyiro mamoote mare goofa'nero affinoyi. Hakko garinni sooreeyyete kulle darganko dawwolte ninkera kultonke giwaate hakko barra hakkira nafari'neraati daggahu. Ikkinnina hakkii sonkayihu ogeessu dino horonta. Kule adha hooga woradu qarralla ikkanno. Kultine adha hooga ki'ne ogeeyyete qarralla ikkanno yaate konni gedensa. Xaa geeshsha hananfoommo wona hakko dila'inanni hee'noonni. Ciroone massine worreenna du'namaanchu nayitiroojiineno hakko no, sirchuno hakko no, loosa hoongeenna keeshshite ba'ino, sircho shitinoonni yinanni hee'noonni. Ninkewa gana xa'mi'noyikkihura massinanni hee'noommo. Ki'ne xa'midhineenna ho'linoyinke yinannirichi kuni darisaa coyeeti. Ninke widiidinni massa nafarira iillisha hananfummonku keeshshinoommo. Arooreessa cirre kuneeti. Burra shaafaamo kune ciroone baalanka worate. Xa'mirihuwa massinanni hee'noommo. Konni daafira ki'neno hakko garinni dishiqinonke kuni kuni coyi yiiyye woradu hattee xa'mo xa'me ki'ne hasi'noonni yanna giddo shiqishaakki ikkiro qaxxita kawiichira dawwolle kune Wolde koye no Tsaggaye koye no qaxxita insara kultiniro insa koye noo giwaatete ledo hasaabbe sokkaano. Mittu qarru dino konniricho yaate. Aye woyteno aye yannarano sambataho sanyote yitinikki bilbiltine koye coye taashshi'ra dandiitinanni. Konni gedensaanni Hawaasira sircho woraamunni haa'rate, du'namaancho nayitiroojiine haa'rate, hodhinayiri, shentayiri, tiraansipoorte hooggunke, haballe hooggunke, togo ikkinummo, qarrammummo, fayinaanse shetissunke yinayiri baalu tidhame goofino bakka. Niro kulloommo'nete tayixe loosu giddora e'noommo. Hakko garinni taalaaho. Taje noo'nekkiri callu martine woradi'ne ledo hasaabbe hakko garinni giwaateri dawwoltayi yanna yanna hasiisaa'nere shiqishshaa'ne gede kulate. Kuriuu ledo xaadehu wona Arbegoonunni kayisittohu hakkuriuu bashshooti, hakkuriuu mannootira giwaateerira yine sonkayihu bashshooti. Xa koye gedensaanni insa kawiichira dagganno korkaati nookki daafira tenne ledo noo xa'mo hakkaa higge higgaata kulateeti. Xaphi asseemmo woyte ane widoonni noota Sai diro togo ikkine hasaamboommo Alatta Wondo ofolline ki'ne ledo. Konni garinni loosu giddora e'e keesibuuke tenne uyine'ne sertifikeeteno uyine'ne hakko barra woyyaawino guma haa're abbihura diru gumulora marre afansha uyineemmo yinoommo. Konni garinni 2013 maarote diro woyyaawino looso loose albisa ikkinoha ki'ne mereerinni filloommo mannira techo ki'ne albaanni afansha uyineemmo. Womaashshu afanshano sertifikeeteno yaate. Ki'ne albaanni. Konne diro loossinanni loosono tenne garinni mixo anna annaho kiirre uyinoommo'ne, mazgaba kiirre uyinoommo'ne, sertefikeete kiirre uyinoommo'ne, hattee sasente aana loosino loosinni ammanaminohanna woyyaawinoha dikaphine abbinannitana marre eela buunxeenna halaale ikkitannota la'nummoro xaano diru gumulora massine togoo konne 2014 maarote diri loosonke mucci assineemmo woyte keenne Woyyaawinoha ki'ne mereeri albisa ikka xaano marre afansha uyineemmo. Xaa afanshi kayinni albihuwiichi womaashshuyihunni sertifiketehunni rooranno. Hakkii konne loososi irkisira dandaanno gede umisira qaxxita koye wona woradu su'minni konni uyineenna woradu sooreeyye horoonsidhanna togo shentummo yinayirichi gataawo garinni umisira qaxxita uyinanni ha'neemmo yaate afansha. Motore uyineemmo ikkiro qaxxita hakko ogeessaho. Motore woraduyite likkete, mangisteyite jiro likkete. Kayinni horonsi'raahu hakkoye albisa umosiiti adharaho kawiichi yaate. Hakki geeshshaati ha'neemmohu. Tenne affine ki'ne baalunku loosu giddora e'e xa loosu giddo deedhinoyi yiniri kowiicho noo ogeeyye lamunku ledo shoyilliina onte shoyilliina lee assine Tsaggaye shoyilliina lee ki'ne mereeri shoyilliina lewu Tsaggaye woshshaareeti. Shoyilliina ontu kune Wolde woshshannoreeti. Kuriuu insa silke dawwolle hoongoommo'ne yitanno. Wonankuyi silke dawwoliro kayise mitte silke heedho'ne egenninoyeti. Ko'iichono ki'ne arsoaddereno hatteenni woshshitanno. Ogeeyyeno kawiichi hasidhaa'ne woyte hatteenni afantinayiha waanna adraashsha'ne mitte silke uyiyye. Ba'u'nero ba'eyoonke'ne dawwoltine haaroonse. Mitte heedho'ne. Hakkuyi gobbaanni lame wole silke dawwoleenna togo ikkeenna afa hoogeenna yitinoonte techo insa lamunkuta silke koye borreessitine adhitine adhe. Hattee borreessine adhine adhino silke dawwolta'nerono agartinikki ki'ne loossinoyi looso saamintete gumulora aye woyte arbete barra qaxxita tekistete insara uyiyye. Wolere xa insano kulta'neri noori dino. Arbe arbete barra saamintete giddo loossinoyiri looso lamalanniha mittee gamba assitine tekistete Wolder wiichiri Woldera, Tsaggaye wiichiri Tsaggayera qaxxita insa bilbiltu'nekki hakkoye looso loossinoyihalla odite assirate dagga insa kiidhatella dagga ki'newa yaate. Kuni loonsoommeti loosi noonso dinooho yaanno. Hakkoye mamii afidhaa wonanummo gede Facebookete aana borreessitinoyi loosidhe galtino mannooti silke garinni hattee bilbilte marte likkete eweli loosino diloosino yaanno hakkoyella buuxate daggawo insa kiidhate calla dagga ki'newa ikkinnina wolu noori dino. Hakkoye kiiro garinni woyyaawinohura afansha uyineemmo yinummo garinni gumulleemmo. Sircho woyyeessate loosonke hattee likke hadhe seekkitine kaajjishshine. Ki'ne biqaate fattaka dandiinannihu loosunniiti, loosu giddora e'inirooti. E'ineenna wuxxeete daa hoogguro. Hansayihu diadaaqqalatena hansayihu siitoho. Ki'neno quxurete ikkikkinni siito me''e afi'reemmo yitineeti loosa noo'nehu. Silezi daga hasidhaahuno saa adaaqqallooni yinanni su'ma ikkikkinni hasidhaahu siito ikkino daafira ki'neno siito afi'rate loosse, ki'ne biqaate lakka'antaahuno siitunniiti. Kunni kaimi hatto ta'ammirare diheedhanno, hatto yinanni amelekaakete heedhuro Qaxxaltino yannara xaasa jammartatti uurritaa gede assineemmo. Ciroone akkaawiranna mite mite haaruudde adaaqqa sonkummo akkaawira tatti kalaqanteehu tini kayissiniti likkete adhe qaxxaltino yannara taaltawo gede assineemmo tatino. Ki'ne kayinni ammeraare hatto daafira woradu borrote mini sooreeyye woyim ogeeyye hatto daafira loosunni gobba higa'ne likke dikite. Togoori kalaqamani salaxxale daammo, tamaare daammo, tamaare daammo muuya loosa hasi'reemmo. Loosiisse eeti. Loosisa hoongiro kune ki'ne irkissaari qoqqowu ogeeyye no. Insara kulteen loosu giddora eate. Kunni kaiminni tenne kunni garinni taala hasiissaa yitaati no. Layinkiti silxanaho kayissinoyeti. Debuubiya kultinoyi wonana Mulla adda yaate geya yitine heedhiniro ikkiina, Debuubi giddo hee'neenna qajeelshu unayi woy sase woy shoole woy onte olla unayi. Ninke sai diro 14 ogeeyye hadhe 14 barra sanaxxalite dagginoyi kawi ki'ne giddo sonkeena 14 sanaxxalite dagginoyi. Sajjoo ogeeyye haaro disanaxxannoommo. Debuubi mamaro asalaxxine gede sajjoo shoole ogeeyye mittu diri giddo shoole ogeeyye asalaxxine daggino. Ninke 14 barra 15 ogeeyye holata asalaxxanne sajjoo haaro adaaqqe asalaxxanne loosu giddora e'ina gede assinoyi Sidaamu qoqqowira. Hakkuyi gobbaanni Alatta Wondo baalanka woshshine qajeelsha uyine kunni gari loosu giddora e'e yine Facebooke dibeenkoommo. Ki'ne gobba xaano shoolina ontu gobbaanni lee haaro ogeeyye qajeelte dagga gede assine loosu giddora eessinoommo. Ontayina mite yii. Ontayina mito manna qajeelshine loosu giddora eessinoommo sai diro calla. Silezi ki'ne ki'ne woradi giddo calla kayissine heedhino daafira ikkiina qoqqowu gede maa loonsanni yitaata mashalaqqe hooga'ne dandiita daafira mashalaqqe gini halaanyo halaanyo tenne ikkito daafira qajeelshuta kunni gari amaddiniro. Qaxxalle kayinni qajeelshu hasiisanno yitiniti likkete qajeelsha muli yannay loonsay qajeellay qajeelsha piraaktikete qajeelsha muli yannay wosante ogeeyera uneemmo. Ayeoora yinaytera qajeelshu hasiisaarira haaruudde ogeeyye ikkiteworira loosu giddo noorira loosu giddo nooriraati hakkoyeno noorira qajeelsha qixxeessineemmo. Mittu qajeelshi konneeti. Qaxxalle gini kayinni loonsay amammanday lende egenno afi'nanni qajeelsha qixxeessineemmo yitaati nooe. Layinki qajeelshi kone xa qajeellay hee'noommo. Tenne qajeelshita kunni garinni amandiro dancha yitaati nooe. Ninkera wole xiqima xiqime noonkekki daafira mayira isi ninke uminke dange gibaahi daa'neemmo yitaati. Ki'ne ha'ra didandiitinanni. Ha'ra dandiitinannikki mikiniyaati worada gibaatete sira ditino. Ki'ne gibaatete baalumia diikkitino. Ki'ne adaaqqayete. Abbinoyi gibaatella looso looso loossinanni ikkiina gibaatete ogeeyye diikkitino. Umihunni hasaawe deerri sorote. Hasaawe muse. ስለዚህ ጥቅሜ ህጋዊ doogonni hasiisanno xiqimella xa'mitinanni እንጂ ግብአቴ widoo qolle ግብአቴ abbinoommo widoo xiqime afi'neemmona yinanni garinni amadde heddinoonte. Hajono ki'ne dila'aate. Gibaate umose gibaate shiqishaahu woradu deerrinni siralete noo daafira ogeeyye qaxaranteti noo daafira hatti ogeeyye gini kayinni xa makiinu qarrisaa daafira dagge affe wo'manka wote ninke hasi'noommo yannara diillishshawo iillishshaanke ikki daafira loosoho mitii'minanni hee'noommo yitinitera iseno qannansoommo. Baalunku woradira gibaate abaalazerenna nayitiroojiine worada worada ninke iillinsheemmo qoqqowo iillisha. Wona cabbe ka'uti ani xaalla macciishshanni noommote. Nayitiroojiine hoggeenna bansa abbe woroommo yiihu. Yiihu mitto iso iso xa macciishshate. Ninke lee lamala agana saeyo diro ikkayi no. Nayitiroojiine abaalazere uminke makiini worada worada ninkeeti iillinshanni hee'noommohu. Wona lawishshu gede Ciroone ninke massineennaati zarenna abaalazere hakko ba'u yinanni hee'noommo. Kunni kaimi abalazerenna nayitiroojiine woradu abba hoogeenna makiinu qarriseenna tiranspoorte hooggeenna aballe hooggeenna nadaaje hooggeenna yinanni mitiimma dikalaqantanno. ስለዚህ qoqqowu umisi iillisha daafira ki'ne nayitiroojiine gooffa'nera albaa abalazere gooffa'nera albaanni balaxxine nayitiroojiine ga'a gooffae daafira xa iillito ee yitine balaxxine kulle ki'ne xa'mo gari ninkeno iillinsheemmo yitanno. Kunni kaimi nayitiroojiinenna abalazere baalankawa kawii kayise iske Arooreessu Cirrete geeshsha qoqqowu umisi iillishaa yitate. ስለዚህ kunni albaa noo mitiimma tiranspoorteeti nayitiroojiine abba hongeennanke looso uurrinniti wo'munni wo'ma tiranteyote. Tini Sidaamu qoqqowo ikkasinni daggeyo kaayyooti. Wole kaayyo nayitiroojiine hooggeenna abalazere hooggeenna yinayiri xaa yannara dino horonta. Nayitiroojiineno no abalazere no nayitiroojiinenna abalazere worada qaete geya daggawo xa ki'ne looso calla qixxaawate. Xa nayitiroojiine mitiimmano dino abalazerete mitiimmano dino abbinayimmore hoongummo yinayiri qarrino tidhameyooti. ስለዚህ xa qaxxita baalunku loosu giddo ea callate gatteyooti. Kunni kaimi gibaate tano kunni gari amandummoro faayyaho yitaati no. Wole wona wondo genetete ka'uti lamala litire konteenere ledo ka'uti ise ati loosolla heddanna konteenere qarra ikkiteyoha ikkiro konteenere woradu xa'mo ninke hattee konteenere ninkera qolle sase litirete woyi lame litire konteenere atera looso injitaata qoqqowu injeessaa yitaati nooe ki'ne amalakkate konteenere hattee qoqqowo qoltineenna ki'nera ikkitaata uurrummo'nera ise kunni gari tirreemmo yitaati nooe. Wole xiqimaa xiqimete kayissinoyere laeehunni timirtete maashshaashsha damoozu lopho laeehunni ise xinaate qolta. Timirteno hasiissanno likkete darajano loossinanni heedhini likkenni wolu mangiste sarratanyi afira bikkinni afira hasiissa'ne likkete kayinni wone tini mammari qola ise. Xa ki'ne usureyonke yitinayihuno mammaraho tirawono mammara ikkeyo daafira qoqqowu deerri hajo la'a bisi ledo mitte hasaawate tenne ki'ne xa'mo laeehunni xa'mo'ne likkete yee adhe yannasera gini kayinni konne diro xinaate assineenna tini timirteeti. Timirteeta laeehunni tayixe kuni coyi goofa hoogara dandaanno. Gatteyonke yanna lamala aganaati. Lamalu agani giddo konne atanna ki'ne dawaro qolleenna tayixe timirtete kaayyo afidhine kolleejje e'inanni yee qaale dee'e. Tayixe diro addi ikkaa kuni coyi. Ikkaakkire kapho ikkaa'nena yineenna taa gadi togo yitininke yitinayi gedeeti. ስለዚህ timirtete hajo laeehunni xiqima xiqime'ne hajo laeehunni wolu qoqqowira ki'ne gedee ogeeyye hiittoonniiti irkinsanni hee'noonnihu? Hiittoo loosisiranno wolu qoqqowi yinayitano la'ne gobbate deerri amandoyirino maati yinayita la'ne Sidaamu qoqqowi deerrino saada sircho woyyeessitaa ogeeyye xiqime hiittoonni agarsiinsoo yinayita xinaatete qolleemmo yitaati. Xa'mo likkete yaate. Giltsete tini xa'mo. Baalunku saada sircho woyyeessitaa ogeeyye nayitiroojiine sase woyi iske onte litire geeshsha ikkitanno lamala litire duha no yaate. Lamala litire ikkitaata duhe sajjoo kiiloomeetire qabalete qabale doyannoti lekkate ha'ne didandiinanni kabbaarete. Kuni gini kayi mitte tidhamaare calla dikkino. Motore afi'rinohu no, motore rooru gini kayinni motore nookki. Baalunkura motore heedhaa gede ammanneemmo. Baalunku tenne hajora calla horonsi'raa motore heedhasira hasiissaa yitaati noonke. Gobbanke gini kayinni hakko deerra iillitinoikki daafira qoqqowinkeno gana haaro ikkino daafira tenne mitiimma tirate qoqqowu mangiste deerri jawareeti loonsanni hee'noonni. Haammatareeti hidhamino xaa geya. Ki'ne xa'mono ikkito wolootu wole xa'mono ikkituro qoqqowu qolate loosanni no. Xaa yannara lawishshu gede Daallenna Hawaasi katami haja lainohunni wo'munni wo'ma tini motorete xa'mo wo'munni wo'ma tidhantaa yitaati no. Wole irko widoonni ikkituro motorete kaayyo afidhanni no. Muli yanna giddo Arooreessu woradira mitte Yamaha motore shiqinshoommo. Xaana adhino. Waanninetu Arooreessu woradira motorete irko assinoommo mikiniyaati mittu Yamahi xaa yannara 300 kumi aleeti. Arooreessu woradira une ka'no. Arooreessuno koye. Arooreessu woradira tenne unoommo mikiniyaati አንድና አንድ saada sircho woyyeessite loosira horonsidhaa gedeeti. Layinki woradi motore unoommo xaa yannara Yamaha mitte motore layinkita unoommohu Lokka woradaati. Lokka no. Lokka woradirano mitte Yamaha motore unoommo. Tenne motore unoommo mikiniyaati mittu qaru coyi saadate sircho woyyeessatenna saadate fayyimma agarooshshi loosira horonsirateeti. Kunni lamunku loosira callaati Lokka lainohunni. Saadate fayyimma agarranni loosira inna saadate sircho woyyeessate horonsi'nayitiraati. Lamu woradira xa'mo qollummo yaate. Baalunkura iillisha hoongummo. Qaxxaltewotera shoolu ontu woradira qoqqowu tenne ki'ne xa'mo taassabe assate wossanantewo shoolu ontu woradira hirre shiqinsheemmo gede fajjoonke bajette noonke. Tenne bajette horonsi'ne wuxxeete loosaa woradira loosaa ogeeyyera daga texeqqaame ikkitaa noo woradira ledde texeqqaame ikkitaa gede wuxxeetenna tegibaare calla mannasha asseyo gari teshkerkaare shiqinsheemmo. Kunni kaimi tayixe shoolu ontu woradi xa lamu woradi afi'rino tecemmaare iske ontu woradi geeshsha afira dandaanno. Ontu woradi lamalu woradi mittu diri giddo afi'rino. Kunni gari assinayi fillaagoote'ne calla ikkikkiinni tikikkilete hasiisaa daafira wonshineemmo yitaati no. Kayinni mittu diri giddo goofaakkire ikkino daafira chaalenjeno heedhuro daafursaa loosono ikkiro daganke horaameeyye assa hasiissaanke daafiranna halaafinnetenke ikkino daafira taaqanku loonsa hee'noommo gari baalunku loonsa hee'ne tini xa'mo tidhama hasiissaa gede ninke sharrammeemmo ki'ne loosi'nera jawaattiniro dancha yitaati no. Xa baalunku loonsoommo deen riippoortete mitiimmaatilla ikkiina mitu woradaa unoommo mitu hakkicho feesbuukete aana noo kune la'eetini shiqishshinoyi riippoorte enne kayinni ninkewa tikikkile diiliti. Gateyo lewu agani giddo hiissine loonseemmo maa loonseemmo yitaatera umihunni iqqide'ne taashshidhiniro mitu mitu iqqideno garu amaddinoyikkire heedhinoyiti. Lawishshu gede mittu diri giddo 11,100 aqadewuno ki'ne giddo 400 aqadewuno. 400 aqadewu mayi hisaabinniiti? 11,100 aqadewu mayi hisaabinniiti? Lamunku adaaqqaete. Lamunku saadate sircho woyyeessateeti qaxarantinohu. Huu'e bade 1,100 loosaa gede asgaddade konne kayi 400 geeshsha qannasatto geeshsha iddile uuheri maatiiti? ስለዚህ togo didandiinanni. Ki'newayiinni agarreemmohu Qidaamenna Sambata loossinannihu gobbaanni mittu saadate sircho woyyeessanno ogeessi barruyi shoole ajiro sase loosaa gedeeti. Sase loonsayiwino shoole loonsayiwino lawishshu gede shoole loonsayiwi Hawaasi katama, Yirgaaleme, Alatta Wondo, Bansi, Wondo Gannete, Shabbadiini, Daalle, Alatta Cuukko, Daarra, Daarra Otilchu kuni woradi barru shoolenna hakkuyi ale loossaa woraddaati. Shoolu woroon dirra didandiinanni. Hakkuyi aleenni loossaa woraddaati. Xaani loossanni nooti. Kunni kaimi aganu giddo loosu barri lemiina lame barraati. Lemiina lame batinsiro shoolunni me ikka? Settayina sette. Settayina sette batinsiro tonaa lamu agani. 1,094. Tini wonanku woshshummo woradda 1,094 xeisa didandiinannite. Istaandardete. Iqqide togooti ikka noose. Hakkuyi gobbaa noo woradda kayinni sase loossaati. Aye ogeessi barrunni sase saada sircho woyyeesse hosa hasiissannote. Kunni kaimi sase barru loonsiro lemina lamu barrinni sase hige lemina lamu leyana lee, leyana lee batinsiro tonaa lamu aganinni lamala xibbeenna honsayina lameta. Aye ogeessino Sidaamu qoqqowi giddo mittu diri giddo lamala xibbeenna honsayina lame saadanna hakkuyi aleenniiti saadate sircho woyyeessa noosi. Lamala xibbeenna honsayina lame saadanna hakkuyi alee aqqada noosi ogeessi shoole xibbee aqqadinoha ikkiro loosoho diqixxaawino, loosonko iqqide diqixxeessi'rinoti ninke yineemmo. Kunni kaimi iqqide umi deerri xaa indegena astakakkino yitaate. Qaxxale loonseemmori konneeti. Kunni kaimi አንድ iqqide'ne lamala xibbeenna honsayina lamunna hakkuyi aleenniti ki'ne wayinni agarreemmo baalunku wayinni. Wona umo woshshummo woradda wayinni kumenna ontayina lewunna hakkuyi alee hakkuyi gobbaa noo woraddara kayi Cirre Arooreessao labbaa woraddara tenne haaruudde woraddara xeertote noo woraddaranna haaruudde woradda laeehunni lamala xibbeenna honsayina lamenna hakkuyi aleenni saadate sircho woyyeessitinanni gedeeti ki'ne wayinni agarreemmo. Qaxxale loonseemmohu ki'ne lakka'neemmohu ki'ne mazzanneemmohu diru goofimarchira togo ikkine xaande affatsame keenneemmo wote lamala xibbeenna honsayina lame adhite harittoha mageya iillishittooti yitaate. ስለዚህ ikkite'ne kunni gari taashshi'niro faayya yitaatino. Wonanku yinummo doogo ha'nayi lame kumenna tonaa shoole maaro diro gatihonki lewu aganira taaganku gatinke looso baala kakkanse lame kumenna tonaa shoole maaro diro baalunku iqqidesi gudeenna diru goofimarchira በሽልማት እንገናኛለን። ሽልማት wona isi kayisete macciishshine dafo tayixe diru goofimarchira kunni gari xaandeemmo afatsame keenneemmo wote ki'ne ledo calla yaate woradu ammaraareno noowa xaandeemmo xaandeemmo wote looseyoha looseyohura iwqinna uneemmo iwqinna uneemmo wote looso mannasha woraduno loosu shallamama di mulla shallamama woradu shallamama ikkiro tenne wonankuti nayi uneemmo yinummo motorrano uneemmo ikkiro wole digaafeno assineemmo ikkiro loosu noowaati loosu loosamaa gedeeti uneemmo loosu loosaawuraati irko assineemmo. ስለዚህ baalunku shillimaate wayinni calla ikkikkinni daganke horora baalunku sharrama hasiissawo baalunku loosa hasiissawo baalunku halamme loonso halamme loonsummoha ikkiro konne diro taammire loosa dandiinanni egenno wolqa anga'neno baalunku mitiinsaa'nere tsaggaeonna wolde widoo insara kabbadare insa ninke shiqishshanna ninke tirraa'neemmo mitiinsaa'neriro woradaho qoqqowo qoltino shiqishshe ninkeno iske qabalete geya dange wona buuxxe yitinita baala buunxeemmo yitaati nooe. Lame kumenna tonaa shoolu maaro diri loonse lophineemmoha ikkonke taati nooe.